ibati ko. I love the teacher I can do. Ang dughang kong nagabuto-buto. Oh my love. Wako'y lesson, wako'y homework. Ang akong gihuna-huna. Ang teacher kong lamigayo. Yo, shout out madlang people. One love, stay healthy. One love, peace out, stay humble. So, angan mo dol. Atay basing maipit ka na ba? Kanang imong gibuhat. Sugod na inom. Amping. Pag minyo na. O pabaya kay liwat. Sig mawala ra tag kalit. Buwanga ka.